Maupay nga adlaw, mga kabugtuan ko, didakan Hesu Kristo. Aadi na kitahan Domingo, han pagsakita han aton Ginoo. Ako himalumate, lector and commentator, han Archdiocesan Shrine of Santo Niño, para hanyana ha gospel power hawaray-waray. Nagpadayon ni Jesus ngadto ha Jerusalem, nga nag-una hiya haira. Han pag-abot niya hirani ha Betfagi, og Bitanya, habukid han mga olibo. Ginpauna niya induha nga mga tinunan, upod ini nga mga tugon. Kadto kamo ha baryo nga natatadong niyo. Pagsulod niyo, makikita niyo in hinigot nga nati nga asno, nga waray pakasaki. Hubara ito ngandad anganhi. Kung may magpakiana ha iyo, kay ano nga iyo man ito ginhuhubaran, sig nga hiya. Gingkikinahanglan inihan agaron. Nagkalakat hira, nga nakita nira sugadgud han iginsiring ni Jesus haira. Han naghuhubad na hiraan nati nga asno, nagpakiana haira an mga tag-iya. Kay ano nga iyo man ito ginuhubaran, nagbaton hira. Gingkikinahanglan inihan agaron, ngang gintugwayan nira an nati ngadto kan Jesus. Niyan iginhapin nira an ira mga kurugpos habungkog han hayop, ngan gimbuligan nira Jesus hinpagsakay. Hampag tipaunhan niya, pinamitad nira hadalan an ira mga kurugpos. Han pag-abot nira hirani ha Jerusalem, hadapit nga tipalugsong ang dalan ha bukid han mga olibo. Nagtikang ang kadaman han iya mga tinunan hinpagpasalamat ngan pagdayaw han Dios hindako nga mga tingog. Tungod han nga tanan nga dagko nga mga butang nga ira hingkitan. Dayawon han Dios an hadi nga nakani hangaran han Ginoo. Kalinaw halangit himaya sa Dios hakaitasan. Niya nagsiring kan Jesus, inpira nga mga Pariseyo, tikang didahan kadaman nga tawo. Magturot do, sawayaan imo mga tinunan, nga dirihira mag-inaringasa. Nagbaton Jesus. Susumatan ko kamo, maghilom nga nira, an mga batungahaw, an manggugugliat. Yana mga kabugtuan didakang Kristo, aanhi kita yanahan Domingo, han pagsakita han aton Ginoo. An pagsaysay han upat nga ebanghelyo, may ada ito theological nga kahulugan kung ano an nahitabo han kinabuhi ni Jesus nga taga Nazareno. Ini iginpapaangbit ug iginsusumat han tinuod nga aspeto han aton pagtuo, ngan dirila ini kairo istorya, kundi tinuod ini. Ang pagkaibahan kabug-usan nga paglaladawan han ginagian mismo ni Jesus, ngan an hulos han nahitabo, diri ini maging hinungdan nga kita magdududa, kundi hapsay og tuod ini nanabo. Lugod amo ini an mag-aaghat haaton hinpagkarawat ngan pagpadig-on han aton pagtuo nga igimpasamwak han upat nga ebanghelistas ug inihira nagsurat pinaagi han paggiya han ngan waydong han Espiritu Santo. Yan nga tuig cycle C kan Lucas hinubad
han pag-istorya, ngan paglaladawan, han kasakit, han aton Ginoo. Igim pasamwak, an Domingo han mga lukay, og Domingo han kasakit. Didahan kabugusan han Ebanghelyo ni Lucas. He Jesus igim papakita an iya nawong han kaluoy. Didto ha krus, ini nga nawong han kaluoy, igin ladawan ngan diin may pausa an pag-iisip ngan nagpapangmingaw handila. He Jesus ginpakurian ngan duguan, nanginginyupo ngadtuhan amay, nga pasayloon an mga tawo mismo nga nag-akusa haiya. Nagraysang haiya ngadto ha krus, ngan padayon nga nagyuyubit, ngan nanginginsulto haiya. Ang Diyos nun nga paghigugma, daw diri ini nagbabaraw, kundi nagiiban han kasakit. Kay tungod hini nga poder, iginpakita nga an kaluoy ug waray depensa, diri gud malilikyan. Nagdadayaw kami, O Jesucristo, ngan bendisyon ni kami, kay tungod han imo baraan nga krus, gintubos mo an kalibutan. Amen.